slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. narambiwe nukuri kw'Imana. None reba couple z'abaringa z'abasenge none bajya bakurusha amahera umaze imyaka myinshi ukora bazi nta kintu ukunda gusa hari fondote wungurira hari n'ikirato na kimwe wigera ungurira. Ibyo byose ndeka kubigusaba kugira ngo basi ndabe yuko basi wowe unakwiyumvira basi uzina n'iciyumviro mu mutwe cya mariage nawe nta kintu na kimwe wiyumvira, nta kintu na kimwe canke uri kutegura mariage n'undi mukobwa. Bwiza ukuri basi ndabimenye. Uvuze n'icyo kandi birumvikana mugarekana kubaza ikintu kimwe umbwiye bande shaka unyishure ijambo rimwe basi uba warigeze nkunda. Yego je nagukunda kandi nagukunda cyane niba ntagukunda noguma ndakubwira ibintu vya mariage je sinkomerere neza mu mutwe rero yo noguma ndabikubwira wewe mbwira ndumusazi cyane ndakunda aho nyine berekana kubwira urukundo rusaba kwihangana kandi urukundo rwemera byose. Kazima nivyo biza urukundo rurihangana kandi rwemera byose. None kubera ko urwo rukundo rutokwihanganira ubukene twaba turimo. Ewe reka ndakubwire baca umugani mu kirundi ngo umukena nyina aramwanga. Nico gituma jiwe ntategura mariage kubera ko sindabasira ndacafise byinshi byo gutegura mu buzima bwacu. Bon kwanza uyu munsi sa n'ugize umunsi mubi
genda nzovyiyumvira ko uwundi munsi next day nzoguha gahunda yo kureba ibipanze sivyo ariko cyo gusaba cyo cyo kwihangana kwanza mu gihe nje ntaravyumva mu kwanza dutegure inyama yaje wakoze kugendera no munsi ok d'accord ndakumva kandi ndagutahura me katuvyitege kandi munaburije sawa tuzosubira ejo sawa Fadil, Amadini, wavyuze? naraja ku kazi. Oya Amadini, sindagenda. Bisha abantu bunga ko muryamira cyane. Mbe wa mukobwa wawe gute naravyuka? Umamagariye. Sawa. Sanga jema. Kama nimetoka jua sivyo? Bonjour papa. Bonjour. Ça va? Ça va bien ma fille? Papa ngo mwarimu mpamagaye. Yego di. Ninaguhamagaye. Amishatumye ndaguhamagara. Yaje ku kazi kandi nshobora ku kazi bakamwika muri mission. Rero mabona nari mubari niwe ntari bwayibwire. Rero nshobora kuzomara igihe nari ngaha. Papa nzokumbura. Tugira urugendo rwiza n'akazi keza. Gusa ntuzireke kudutelefona utubwire uko umerewe. Uri bebeje. Ariko gabana. Cyangwa nabasi ntawobihamwe. Erega abakobwa nabasi bamwe abantu bakundana. Hamadi ntugire ikibazo muri kumwe na mama wawe kandi nazi gukunda nawe nazokwita. Nzanda gutelefona ko none aranda gutelefona sibyo mwana. Mama rero mu madini. Cindagiye ku kazi rero sigaye ni telefone. Sawa urugendo rwiza. Di. Sa? Sawa urugendo rwiza. Dodo, ikareje ndakubwira ikintu naguhamagariye ndibaza abahungu bawe musanzwe muzi nabi kandi dive ndibaza uramuzi ndamuzi n'umugenzi wawe ese ndakubwira abahungu muratesha umutwe murateshanya umwanya kandi muba muratana imigambi mufise none wowe wari uzi yuko dive dukundana
cyane ariko hari imyaka ihaciye je nawe dukundana ariko ndamupropoza ikintu ca mariage nta na kimwe yumva umengo si hari none guhamagaye nk'umugenzi sha umpanuro ubona nokora iki mu bisanzwe shirisi urukundo bisaba kwihangana kandi ikindi kintu naco urazi yuko abahungu mu buzima dukura n'ibintu nyene usanga nyene byinshi by'ibibazo urumva mbere ho ndakubaza ikintu kimwe hari ikintu wowe umaze kubona canke basi nk'ikintu wowe umaze basi wewe kwibonera ubwawe cotuma nyene ubona ko ata gahunda canke sinumva basi ukuntu nokikubwira ariko ni igiki basi wewe umaze kubona ku buryo nyene ubona umbaza kwera ico kibazo ndamura zikataciye gusa ariko buri munsi wenda mupropose ikintu ca mariage nta kintu na kimwe nyishura Sherisa nkuko nabikubwiye baza abahungu mu buzima duhura n'ibibazo byinshi sibyo gusa kuba ariko arabigira uko petetre yuko abona yuko atakintu arishikanago none gasha nk'ubu agutwaye ntawe uryama ntacyo ufungura ukarara ugatangura kurara ubusa abiwanyu bazovuga ngo waronze ngo iki niki warabaye nabi batangure kumubona nabi petetre ko ashobora kuvuga ati ndarindiriye ndabe ikintu ndonka hama ndamushire mu nzu ukuri kw'Imana ko ntagize namuhendahenze iminsi myinshi ariko umengo ntiyumva kandi nusovuga atamuhera afise ibyo mu ngo ntawuzi yumvire afise akazi sivyo kandi je nta kintu na kimwe ndamusaba vraiment yovuga ngo naramukonsomye ngo yanguye mariage tutoyikora uranyumva ahubwo sinzi ivyarimo oje rezi niyumviye ko afise nk'undi mukobwa bari kumwe je basi we karampenda ahubwo kandi akwereke cyari ikintu niyumviriye kandi ntegerezwa kugikora navyumva ndakubwiye mfise umushinga w'abasaza w'umudiyasipora uti mfise umusheri w'umudiyasipora kandi rero sasa aguma propose ibintu vya mariage nanje haba abana benshi twiganye mbona baguma bagenda nanje naguma muhira ashare ujya nagume hariya nyene jewe nafashe decision yo kumukatira burundu kandi nivyo nyenda bikubwiye kandi nawe nzogutumira nkabibona udushanete utuntu nyene twiswaga kumbe shawe ifitiye mu diaspora ariko umbiriza ikintu kimwe ndaguye ndagarutse none dive nimba afise akazi koko akora nta kintu akugurira gute adashaka yuko mushingirana nuko wabivuze petetre ko ashobora kuba yifitiye nyine akandi gakobwa hariya nyine tukwaje kwa plan rero mbiriza ndakubwira ikintu kimwe we nimba wironkeye mu diaspora kandi nyine ubona ko agukunda ari siri yo gutwara fatiraho bya dive byihoze ko nyine n'ubundi none dive se ubundi nimba adashaka kugushingira atakiniki si ubundi ntiwokwigira kuba mu diaspora nyine ko afise n'akantu nkazoza ndagutemberera nyine nuco ubibona nawe ahubwo shavye ndakubwiye nawe tege mvana kera Chakwe shavye kandi umunsi nzomushira invitation dive nyene bazoca byakira nyine gute abonye umushiriye invitation azokwihangana naramuhungu atambigamba afise dushaka kujana n'ibindi abana bizomusha hazima bironke mu diaspora sha ahubwo shaje wetaha je hari ibyo nakunda kuri mugihe sivyo n'iki byosubira wena akabaya numva mwana rose nyine n'abashitsi we tuzosubira nyine ibintu bananye gipanga nyine sawa
Salam. Div. Dive? C'est Nibi. Muri iki gitondo ufise ikibazo n'ingujuru n'imeze neza. Wabaye. Sit. Birandenze. Uyu mwanya sinzi ubundi. Sinzi icyo ndicyo umwanya. Sinzi icyo ndicyo uriya masaha ariko gusa Jambo rushavuye. Kandi mbona ibintu ari byiza. Ntabwo nzi gushapura kubera ukuntu utarabiteguye. So, ibyo Mariya cyane mu giteguro urubanza rwawe neza. Niba byagufashe ubu. Set. Unakunze. Uraryoherwa. Okay, basi ho wagirije usanga aho urara. Ni iki kikuryoheye muri ibi bintu ubonye ngaho? Invitation. Ubonye ari iwanje. Mwana, ndumva ngiye gusara neza. Neza ngiye gusara. Soma neza urabe ngaho. Aya mazina harabibure na jewe. Ibi ni biki? Sikaba ari impunzi. Wisweye ufanya nini? Set. Ndibaza neza amazina hejuru yacu yose. Mani, n'ijambo rimwe nahemukiwe bro. Nahemukiwe n'umuntu nakunda. Nakunze nk'ubuzima bwanje bwose. Umuntu ari mfise ku mutima. Uyu munsi niwe agize ibintu. Naraye amaso akanura ntazi yondi. What? Bro. Byagenze gute? Shirisa niwe bakuriye ibintu. Shirisa ni Raba mani nawe ndabira manda ndabira neza bro. Wabaye abakobwa n'abana bawe. Bro. Ndabivuze abakobwa n'abana bawe. Bro, byagenze gute? Nta n'amakuru mfise. Neza inkuru y'uko byagenze bro. Babanye neza mu rukundo rwacu ntacyo ndakwagiriza nanjye ibibazo bikagenda barakundana neza bon kandi abantu barabyishimira kandi agushimira cyane ko nta kintu ukorera nta kintu noja kuvuga ngo wakoreye iki ndakoresha hama ariko nagomba kuguha kandi akunda gucakire utekanye kandi ntubabare cyane kuko nararavye nasanze je nawe atanatushike mubasanga nyene koguma muri vya bindi nyene natushika hama ntarandiriye sindakucisha n'amajambo ndaguhe kamukanya kakire kandi abamuzi zose Akanaga kasobanuye ni invitation uziwabo ngo unzaniye Shirisa, reka ndakubaza ikintu kimwe.
iyi ni invitation uzaniye sivyo ino invitation ushatse kunsobanurira iki ufise uwundi muntu mu ijambo rimwe ufise uwundi muntu uriko mutegura mariage ndakwinjiza usubize ariko jura ntangaza kubera iki ukunda kubaza ibibazo uzi nka mwarimu ibintu uzi gusoma soma byibonera ni invitation y'ubukwe bwanje Chérie, ça n'a jamais la commune. Oh my gosh! Mana. Ndi mu ndoto, ndi mu Bana, niba ndi mu ndoto ndakwinginze unkuriyeho hakiri kare. Sherisa, umukobwa dukundanye imyaka ishika kuri 5 niwe uri imbere yanje uri kumpereza invitation. Ntavyo wonka ndabizi. Ntavyo wonka ivyo ndabizi. Urankunda ico nzi ico nkunda. Mana ndi mu ndoto ndi muki. Wewe dukundanye imyaka ishika kuri 5. Uyu munsi iyi tariki umpaye invitation y'ubukwe bw'iwawe niki waguranye? Nubwo twabanye imyaka myinshi kandi ndashimira kandi abona ko umuntu aje kuratahura iyi ni invitation ikwemeza yuko ivyo nagusaba byose nari serious. We rero nabonye umengo yigira zimvya ntabyo bashaka urumva rero nafashe decision yo kubana n'undi muntu sibyo kandi rero sawa tusigara amahoro zoba n'undi muntu agukunda. Okay, please. Okay. What? Bro, nuko byagenze? Bro, wihangane. Ubundi sinzi umushyitsi yawe ukora ibintu. Mani ntavyo kwihanga ntabwo wintoza umugambi. Bro, nta mugambi mbona. Usibye ko byamaze kuba byabaye nzoro mundi mwana. Reka ndakubwira kuri iyi nshuro ubwo noronka ubundi nta mukobwa n'umwe ngomba kwizera guhera uyu munsi kandi nubwo noronka ubundi seti ni ukuri kw'Imana sinashereza ariko hari ikintu kimwe mbonye abakobwa n'ikigabo ca mbere nabonye icishije muri twebwe abantu Imana yaremye ndagwaye umutima naraye ngomvye kwiyahura mana ni wisi nditahura sinzi uwo ndiwe. Bro, sinabakunda neza. Uko yarakubye umukobwa
sha wewe wihangane kandi bose sibana uzurabona ariko uronka usumba serisi Din. Din. Oui, mama. Nukuri uratawa kuba ubaye. Ibintu nyene binaniye ku telefone. Mbona nabuze n'ukuntu ndabikora. Sinda kumenya umutwe amagara cyatanze gufasha. Ahubwo nyene reka ndamurondera. Nemaze kai wazimije ama telefone. Ujya mu telefone. Nta kintu na kimwe kimuyobera. Ahubwo nyene mama murakoze. Reka ndamutelefone ndamubwira aza bimfasha. Bona yuko biranshiririza umutwe ubusa byananiye. Allo, Vlad, umeze neza? Jirani ni sawa. Hama wangu uraba reka usimbe. Tuba tuntu twejo twananiye gukora. None uwo ntibizi basi kuri umuntu wanje. Oya raba usimbe nyene hama umfashe ukaza uraba uragendana. Yego shanyaruka. Sawa karibu reka ndakurindira. Meze neza cyane rwose stare Karibu rero. Mwana mahoro meze neza Yego, kari? stare he Ameze neza. sha mukuri ndashimye Bari baratuyete bana. sha wapi nyene nakati Wari waraduhevye niho arinza bikubwira. oya usibye ko ku kazi wewe tuba turi kuma kenshi naho nyene bimura umwanya wo gushika ngaha muhira tu ariko niho nyene nk'ubu ngaho hajya uratomboye kuko telefone nagira nigire ku kazi kandi ntwari kundonka buye Nawe ako kazi mukora umenga ntidukora kamwe. we nawe nk'ubu uje service dukora n'izimwe yani ntizisa na gato Asa rero nshaka umfashe no programme ndayifise muri telefone gusa ngiye kuyirungika nshaka kuyirungika radiyo. Ngiye kuyirungika ikinyereka mu telefone mba ndayifomate. Kandi programme nayo yocivamo. Nanje nta bumenyi ndabifise. gusa we nawe ariko urankweza tuno tuntu ubona tukwereke nzoguma ndatwereka gushika ryari Birancanga. kuraba ubimenyere kuko ariko uzontera funa ntari hafi bikatukugora cyangwa ubu ndahejeje utu nitwari tunagoye Sawa merci. nzagushumuronkisha umushikira Ncinza kumenya nta kibazo. amahoro n'ingene akira Bijya nawe uramuyobora basivye ashane kujya nyene yiyamiye. gusa cyari nk'umugeni Yigera saa. aryohera kwiryohera n'inavyiza mu nzu n'ukuri kandi jereye ngira ngende kugira nje gukora je mfise ibintu byinshi nza gukora no musazi ko mwifitiye na konje ngira ngende nyaruke kugira ngo ndari mpejeje ibyo bampaye gukora. Sawa merci beaucoup akazi keza rero. Yego merci mama genda bandanije kandi murakoze cyane
urakoze seti zogarukeje sawa nzogerageza ibyo bintu byawe byahariye mutwe uwo mukobwa n'imana w'umuto wiwe ukora gute navyonse aya mama nta kibazo nyene hari ikintu usanga tugoye burya natwe turabaza ntatari kandi sawa murakoze yego sha urakoze sha yego sha bro kajya kazi kacu fona umwimisi kanyenze gute ino minsi ni hatari ubwo yenda kwereka imusaza no kubwira manager akongeraho umukozi kugira ngo turi yuko base kazi kugabanuka hakoroji kuri jewe n'umuntu mutumeze nabi jewe nukuraba nyene tukamubwira ko jewe ndataha umutu wamenetse kuburyo numva kujya mu ikiro kugira ndabironke banza kubana kabisa ama akakaya gukumva gute tuje mu nzu cyane tugumira ngaha tukumaha jewe ko ndakunda kuba niberenga kenshi aho nkunda kwiteramira nyene ntoje ya reka twigumire ngaha je ntambeho numva ariko burya je ndakunda hana abahemereye nkuko ne je naje ndakunda kuba niteramira ngaha ariko bazi ko je dinda mukunda seti ubu neza neza urukundo rukugize chronique nawe jivyo nayi barekeye kabisa nayi barekeye uko je kuva aho muhuriye n'irya ka yuriya mukobwa ibintu byo kuna cimba rabize ku ruhande wewe ubuze kwikunda ibi ubuhomboro skiri n'umurimyi faida ubuze kwikundira izi ndimo zawe ukurikira indimo zawe ubw'ibintu by'urukundo man ushobora kutazi neza ibintu ushobora kuburimo ibintu uri kurishoramo ko gusa utarahura n'ikibazo mu nzira byanze kuma wibaza ngo imeze neza ukamwica mu gusa imaze guhuramo n'ikindi ikintu utazi ko utari witeze ko uzohurira naco niho cyo haronkira isomo shati nukuri je ndakubwiza ukuri uri kuravuga uko nimba ijya kaya yarakubaye ko ntukikira ngo ni muri accident ngo yaho toba ushobora kuja gusubira mu rukundo wapi ahubwo nimba byarabaye ntushikire inzira abandi bose uce wigisha ngo abakobwa bose niko bameze wapi ahubwo hari abakobwa beza nkuko hariho n'abahungu bawe kuko nabo ndazi ko nkuko hari abahungu babahemukira ubwo renda guteye intege courage man mwa guseka nkubwire jewe urabona agatima gato nsigaranye gato nako kurya nako kunywa ibindi sha siho ndi div tabizohera yego uzoronka umuntu agukunda nuko ngira wowe utararonka umuntu nagukunda byukuri kuko abarundi barayamaze umuntu ntatinya ishyamba ahubwo atinya icyo barihuriyemo rero tekereza je nibaza ko bizogenda fresh man ubu n'umugani ariko ubu n'umugani umugani ugana kariho ivyo vyari vya kera musaza ivyo vyari vya kera bagusanye ni ndamwemera tu basi wewe sinkuciye courage haco nkije mvuze gusa ndazi ko uzoburambwira ikizovamo nzoba ndabibona n'amaso y'uwanje ahubwo rero wangu ngira ndawe uno munsi nije nkora mwijoro leo wagusiza uyu munsi nkora mwijoro kabisa genda uraruhuka ngoma ngende hoka amasaha aragiye je ndibaza tuzosubira je sindaborekeza ndindiriye rya project ho narujisa kugira ize gushika niyo ndindiriye ngasaza kubonana wepo sasha mta poa bro nabonye ko umuntu tugende babisi ego sinabona kanje hariya nakunda kora samu birangije ego ahubwo seti ijya dokima wayibitse imwe yari ku facture yo muri Sango ijya facture muri Sango yari muri doki yari muri Desambu
Esa rero irabe ucuyima nayo nyine kugira ngo ndayisinye. Aha, ngiyi. Ngiyi. Okay, shaka. Niyo nyine. Okay, tuyikopya uyishyire muri muri ya flash. Ndabishyira muri flash. So, sawa nkibatse. We iyi flash uyitora, je mbanje gusinyega. Yigaho hepfo harimo ibintu ngiye gutora kandi ndamwaye ku mugoroba. Yatsaye cyasubiye. so usanga. So, hama seti uze kwibuka umumagarire manager. Umubwire yuko icyo ushobora kutazotora kubera ko ahantu ndafise rendez-vous nzogenda. Sawa. Nimba ejo utazotonda izo doki nza gucunzimira adiyera birazocaza zinzana kubera ari ntaza kugaruka ngaho. Okay. D'accord. Sawa. Gusa gahunda y'uko umumagara manager kugira ngo umusabire permission. Sawa. Karibu. Karibu rero. Merci. Gato. Umunsi ntiwabuze kuza ngaha kwana ngo manzi wanyu. Ariko naso karibu. Rero ushaka gufitiye inkuru. Ibabaje kandi mitwengeje. Ntabwo inkuru imeze gute? Ngaho mbarira nanje ndaguteza amato. Atinya mwiza rero. Nawe utari kuza nako manzi wanyu. Nanje kubwira yuko ndamutipe dive ndamukunda. Reka ikibazo gihari nacuze. Simani ngene nabimubwira. Sinzire ko wifashamo. Adi. Aho nyene ngukunda dive. Ha. Urukundo nako ni hatari. Ntirugira iyo ruca. Dive umuntu yihebeye inzoga. Ibintu by'abakobwa ntumugore. Nango nukunda. Gusa nyene ko wamwikundeye sinokuza. Gusa icyo nagufasha numva nokubwira. Uregera seti kuko n'umugenzi wewe cyane. Niwe numva yo bigufashamo cyane. Ukaronka ingene umushikira ukamubwira ko umukunda. Hewe urakoze. Urazi ko ntaye bwimvira tuciyumvira. Urakoze buryo mugenzi n'icamara. Cyabura cubona rero ntagira icimviro cyo kuti wanyu. Canke wewe uze basi ngaha. Urakoze n'ukuri. Sawa, wowe ushobora seti hama umubwire ndazi bizogenda neza uvyizere. Katuvyizera. Hama handi burya. Jira ngiye mu isoko muga gusashana bwateka ndaje ndakuramutse. Rero reka mbandanye gusa uzomurondere seti umubwire agufashe mu ico kibazo cawe. Mareka ngende bandanye iyo narigiye sawa rero. Nabatangara ko aruje ngaho nyene. Wayangira urabizi ko je kuyera atari ivy'iwanje. Meze neza. Okay. Bazi ko nansi hariya bakambwira ngo ino mu kigo. Hewe naje uganira ngaha n'umuntu kapere. Ni mvuko. Hewe bigenze gute ngo no musi muze kunda. Unyumvire ko gutega sha. Sha nukuri nakubeshya. Dinye ndamukunda. Je gusa nawe uzukunda bimubwira. Nansi wawe kugira ndabe ko hari cyo bamufasha bazi ko umugenzi. Hewe dinye namukunda. Ha. Gusa yeye nanje janda afise ikibazo ndamukunda wa mugenzi wawe Divi. Wewe ukunda Divi? None tubigenze gute? Hewe urazi se ndafise icyumvira.
Allo? Ni gute? Meze neza. Amakuru y'imisi ko wampevye. Amana, ndagusabe uze muhira hano ico ndufasha. Niba ufise akanya uzokoze. ariko jewe ujya numva ko wahurira sinzi kubivugaho Seti ufite ubwoba umuntu w'umugabo ifuza kuvuga ikintu cyakuzanye kandi ikindi nacyo kirinze nta ufite ubwoba nyabaye nta na kimwe Seti antreta vraiment kugihe tumaranye tuzinanye sinari nzi yuko uri mu bantu nawe bashobora kuba batwarwa n'urukundo ku rwego rugeze ngaha ahubwo nyine je ndibaza kuza uyu mwana byaguhiriye jewe urantangaza kuba kijya kintu cyonyine cyarakubaye ko cyumvira ibintu byinshi wapi urumva kwanza jewe sinovuga ngo ndabyigemo kubera ngo cyangwa ko nawe igihe bikuba kwazi ko twari abagenzi ariko nyine navyisanzemo kandi rero urabona ujya mukobwa n'umugenzi cyane n'umugenzi cyane nyine bihuje bazi nari ngiye mba mfise n'ubwoba ko twavyemera kubera je iki cyane amagara kwanda umusa hajya baca umugani ngo ntawe utera ibuye izuba ritararenga tubirindire cyambere confidence urumva ya confidence nawe cyo gahunda y'abantu urayizi kabisa wereka tubirindire uza hama Seti kimwe n'umushitsi muraganira ndibaza niba nta kibazo na kimwe katubise gato nuko mama atanajya mugenzi wawe ariko ujya naje ndagukeneye ngo warukeneye ugomba umbwire iki kutansanze muhira none ngo umbwire icyo waba ushakiye none dore kubwira ngaho hari icyo bitwaye sawa nta kibazo mbarira usate urutega nk'ababyeyi mutakire nabi kandi gusa kuko byari bihagiye myiza atari hake noneho uranyemeye sawa nta kibazo n'ibyaba bikunda ndabyemera bidakunda naho urumva nta kundi kandi noneho sishobora kwemera ibintu ntarumva burya tumaze iminsi z'abagenzi kandi inshuti kuva kera ariko ukabona ko ababyeyi n'abagenzi tuva mu kindi nshuti ni muri bikwiriye bihagije ndagukunda
Tinye. Tinye. Habaye iki? Cinha vyo zifrema. Seti. Ibi ni biki? Ibi ni biki ibi na? Dede. Tuvyaza mwento. Hello? Yes, Sherry. Makuru y'imizi. Yewe nawadebye vraiment. Shikumara umusozi utamvugishije ariko. Turagukumbuye cyane gose. Ya. Nari gutanga rutamaje umukobwa wawe. Ahubwo nyine mbwira. Imbaye kugaje hehe. Neje ni nyinshi Amerika ubone ijyashye. Ntibyoroshye kabisa. Pole sana. Garukire none. Naketa nagukumbuye. Uwo ni wagaruka ndakwitumira hakiri kare. Nzoraba akantu kari muri Amerika, muri Afrika atakariyo na cecene ngayo iwacu mu Burundi. Tuzikazanye. Ego. Sawa rero. Mugire umunsi mwiza turasubira ngira ngo nimwabyuka. Dine nawe arabukumbuye kandi yavuze ngo ndakuramutse. Bye bye. Dinye mwana wanje ubaye. Dinye. Mwana wanje. Ubaye. Zama. Aha. Wani wata mwana wanje yabaye. Urambwira neza ikimwana wanje baje. Si umwajyanye? Tubajyanye kwe. Aha. Ngo. Aje. Sa. Shaka umbwire kandi mbwize ukuri. Yego. Ngo wanje yabaye. Kari wanarutse mujyana. Mwagiye mwese munezerewe muri muduzi umeze ukuntu ariko agarutse. Sinshobora no kumenya ko ari we no kumenya. Yabaye. Mama. Urazi ko nakubesha ndo mugenzi w'umukobwa wawe. Baseti badutelefone batubwira aho tubasanga. Hama baragenda baravugana na Seti.
rero sinzi ndibaza ko kubera Seti asanzwe akunda umukobwa wawe usanga yamubwiye ko amukunda navyo bica biramushavutsa. Nuko byagenze. Okay. Kandi wigire. Ndaza kumubaza undi mwanya niyatuza. Araza kumbwira ukuri. Reka ntahe nzoga kuraba ko yatuje sivyo? Gusha. Ego sawa rero. Ego. Bye bye. Ego. Alo. Waraye neza. Araye neza nawe. Nanje ni bon. Hama we nagomba kukubaza. Ejo mwe nadinye vyahereye hehe? Cana musize ashavuye ariko naravuganye na mama wiwe. Okay. Twagize ubwoba kubera ko twagira mu bagize ikibazo kandi mwe mataje kutubona mutameze neza. Oya kwezi ariko ngoma nitegure mu kanya nkabinja kumuraba ndaringe nametse. Sawa igenda umurabe aza kumira wese twasho yifashe. Hama nanje ngira nitegure ngende ku kazi ndibaza ko duhera na Seti. Sawa nta kibazo. Sawa. Sawa. Oui, karibu. Seti. Karibu. Mumeze gute hapo? Meze neza kabisa. General nabi. Ego. Ego kabisa. Sasa ndiko nanywa kayi. Ndaguhe nawe. Emba turabe nyene. Naraye no busa ujya je. Yatari apore sana. Hangane bibaho ubuzima. Kesi cyo. Ana apeti. Api kabisa. Nasukari keshi. Oya, nabyo nyine shise ndarego. Ntisanzwe bize. Seti. Seti. Ahubwo ndakubaza.
dinye ejo kuyivumbuye ahagenda atameze neza nta kintu wari umugize byari bigenze gute Shadive yaje nta kimwe namugize usibye ko ndamubwiye ko ndamukunda gusa aho ujya mukobwa sinzi ngo Ufise ahubwo mbwira ko bari bavuze ko muza kuvugana na Diera zavuye bigenda gute yego Diera twavuganye yambwiye yuko Diera ntacyo yabaye baravuganye na mama wiwe kandi n'ubu yarambwiye yuko agomba agende kumuraba ikintu cyose uzozuramenya ko ujya mukobwa uzozura kimenyesha please ndabigusavye kandi urazi ko umuntu wanje nivuye kujayo mbona ngo byava bitera ingorane ntuje kubera ko byava bitera ikibazo ahubwo reka Diera azoza duha amakuru nukuri sinjaye momo arajugumye ndagira uko kubera nibaza muri umukobwa ndamugitse ntabwo umuntu azi kuri umugenzi kandi korana ibintu byinshi nakwibira ibanga ariko bikubabaza ku mutima bibarugira gute ariko byakire nyine nasi kwigurisha ujya mukobwa aragukunda what mukobwa wawe Diera aragukunda kandi ujya munsi none yaje kubwira ko ukunda ahubwo ndakubanze ivyo yakubwiye ko kujya munsi twayipanze ko ari byiza ko bavugana wabikubwiye cyenda bikuru ujya mukobwa nico gituma ntavyo yambwiye kandi ndibaza se turazi ingwanye nje nahuye nazo ibintu by'urukundo bisanzwe ntivyo nakunda kandi bisanzwe ntivyo nakunda gusumenye ko umukobwa ujya umukobwa aragukunda uri nzobona umukobwa yitora ntabwo yakugukunda umenye ko ruba rugeze ku rundi rwego bo nta kibazo je nigire ntavuge umerera nka dinye wewe niwe yumviye ukabitorera inyishu niyo bigenze ebana wene wigeze ndaguherekeje hama ndibaza usanzwe nabizi kwanza yuko jewe umugore wanje n'icupa ibintu by'abakobwa by'intuze by'inkundo kabisa wapi iyo bon no kazi musaza je sinzi Dinye? Dinye? Baba. Mama naje. Ngo mwana turaganira. Ewe. Mena warambwiye ejo waje wese ungana uko. Washavuye kuvuga amahane ku buryo ndanaguhamagara ntunanyitabe ntanavugisha ntabarumbwira byo byagenze gute mama harya anye ejo burya Diera yaraje arantora tujana ahantu usanga bari kumwe na Seti ariko arambwira rero yuko ankunda numva birandakaje ukuntu urazi ko nawe ndamufata nk'umusazanje niyo mpamvu wabonye naje nashavuye gutyo gusa ubu nta kimwe nabitahuye nyine nta kundi ejo hajya winjiye ndiko nabwa papa wawe naciye mpanimuga telefone kugira ngo ntamenye n'ibibaye hama Seti cyane ko yemera umwana mwiza banatacabaye mwarakuranye mbese ndamuzi kabisa bihagije afise akazi keza aritonda atekereje je nibaza yuko akubwiye aho gukunda waza ata kibazo kirimo ariko urakoze kukwinjira mu buzima wowe nyine ushobora kwihitiramo ko urafise imyaka yo guhitiramo umukunzi ushaka
sawa nta kibazo reka ndavyiyumvira sawa mama hama reka ndabona umuntu ariko aradodora nanjye nitegura njye ku kazi Migura sawa gatse gukora ikintu cyo barayinkorera karibu mashini nenda kuzimana iki bacu alice nukuri nta kimwe numva nshaka sawa ko vyasi nta kibazo kundi ndashaka ndakuzimana jewe mugabo ntashaka twiyagire Dire. Oui. Arrivederci. Buongiorno. Bon. Ah, chérie. Tá de ok? Sawa mama gira akazi keza Isso, que na dia não vai ganhar. Ecco. Ah, bonne chance. merci Merci. Atiye aragukunda kandi urya munsi nawe yaje kubwira ko ukunda murameze neza rero hama aho reka nizere yuko seti arabwira dinyeti kabakunda Urazidive. Ntabyo nzi ariko reka tuvyizere. Menda kubaza. Bona mushoye ufise na jewe nakubeshe nafise shiri wanje si uwundi icupa none uvuga ko wahinduye umuceri wa gacoka. oya siko nshatse ibyo cyangwa se ibyo risobanura ibyo wiyumviriye usanzwe abahungu duhura na strategies zitandukanye mu buzima mfise impamvu icupa ariko nahinduye umugenzi cyangwa umushiri wanje parce que narababajwe cyane mu rukundo niyo mpamvu nta biti mfise gusubira kuvuga uwo ari we wese None warabaje ku buryo bwaho bose nk'umuntu bakunda. Utomukunda. yewe sinohara kuko ntazi umugambi w'Imana ariko kiretse wa wundi Imana ikwemeye ukashaka uyu wowe nomwizera uri umukunzi wawe ngira ngo uzoshaka kumwizera Erega dive nubwo biruka kuvuga bose si bamwe n'ukuri baratandukanye. tuvuze n'ibyo gusa icyo nakubwira cyo ni ukujyambwa abumwe ugatukisha umuryango ahubwo ku masomo y'ukuri mbaza ko cyane ibi bintu kubera ko jewe ukuntu meze decision nihaye ibi bintu sinkunda kubiganira ko cyane sinkunda kubiganira ko cyane abantu kubera iki Bizarre impamvu. Mpamvu ni kubera habaye iki? ikintu cyose frere ati
kubona ndagufata nk'umugenzi gusa ibintu warayingiriye ikintu nkijya kweri ntagire ikintu na kimwe mbarira tukagenda kandi ubizi mbwa ntungire na kimwe Shadini urazi ko uri umugenzi sibyo rero sorry iyo nari kubikubwira ntiwari kuza nawe urabizi sawa nivyo tuvyihoze hama none vyagenze gute dive waratevye bimubwira yuko umukobwa baje rikashamo kure sinarega ivuga wace wigumura tabiranga ntavuze akantu kari ku mutima kwezi urazi rashaka jini kibabaje nuko ntazi ingene so kurohera bya mutima Pesa nanje sijewe byamwanya nari napanitse ariko ngira bizokunda usubira umurongo ariko ndakwisabira akantu gatoya nta kuntu usetse umwemerera kwiga aragukunda byo nta kuntu urabuka ivyumvira ukamwemerera amadi yacavyiyumvira kubera bamfata nk'isazanje ntinya yuko ubugenzi bwacu bwoca buhagarara ugasanga hagize ikintu dupfa mu nyuma kubera urukundo ubugenzi bugahagarara rero nzomenyesha vyakunda yacavyiyumvira bon hama baju we nta kibazo sivyo genda wiyumvire uzomwishura wavyiyumvire ko urazi ko ibintu nk'ivyo bigoye ndagutahura no kuri sawa reka ndindire nzomubwira vyakunda tumutegereze hewe urazi ko diva ariko anantelefona co nkayatira we baramubariye ntaje nigeze ndamubwira no kuri mwitabe rero wumvirize ivyo akubwira sawa reka ndamwitabe allo ni sawa nda okay nta kibazo hama baju urazi ko nshaka umerekeza ahantu ati yaramwiza wanje ubu nawe nshaka ndaguherekeze hehe n'ivyo mwangize ryari jane mvumenga sinumva ngaho hama baju nukuri ndagusabye ndakwinginze nukuri shaka umerekeze kw'isango sivyo amahoro no munsi ndibaza nta birenze okay nta kibazo genda witegure nanje ngomba nitegure hama ucize tugenda ndaguherekeze hama baju rero sawa usubira mu mwanya w'imbere sawa tugenda ego za murasoma yega bon muri make kambe na mbere reka tubashimire cyane kuba mwongeye muraduha akanya twaba twicaranye muri kino cyicaro reka dushimire cyane Adira we yadufashe kuzana dinye nawe dinye reka tugushimire cyane kuba wemeye guta uyu mwanya ukatwitaba reka nshimire cyane na ndakwita nyakubahwa Zeti mwese mwakoze kuturi nk'amakozi kuba mwashitse muri iki cyicaro intumbero nyamukuru niyo gusaba imbabazi ku vyabaye rafuwa pasi ariko entre ndabaha ijambo mwese muvuge usanzwe by'umwihariko reka nsubire inyuma gato ngira ikintu mvuze ni ku ruhande rwa kera ati rafuwa pasi twaraganiriye cyane nubwo hashiye haba irya kane intumbero nyamukuru wari ufise ndarayibonye kandi ndayizi mu by'ukuri ati objectif wari ufise uyu munsi narayibonye pe ndetse nyuma y'iminsi nataha message kandi kumenya